Ni akanyamuneza kadasanzwe kuba turi hano kugira ngo twakire ingabire twahawe n'amashirahamwe atatu yagiye hamwe agakorana kugira ngo ashobore kuturonsa iyo ngabire. Nagomba nshime cyane gose, nshimira ayo mashirahamwe kuri iyo ngabire bagiye hamwe bakumvikana kugira ngo bayidushikirize. Mpereye inyuma y'imyuzurira yateye muri kano karere turimwo, ariko kandi n'ubundi burere bw'igihugu butibagiwe, harabaye ukwimuka kw'abanyeshuri. Abanyeshuri bateshejwe amashuri yabo, baraheza baza kwegeranirizwa ku yandi mashure. Ivyo bica bituma ayo mashuri yari asanzwe afise n'ibibazo vyo kugira abanyeshuri benshi, abanyeshuri baca baba umurengera kuri ayo mashuri. Hanyuma vyihuta harakozwe amazu yamwuzurira, amahema yabaye arakira abo banyeshuri. Ariko nk'uko mwabivuze kandi musanzwe mubizi, ayo mashuri y'imyuzurire, ayo mahema ntaryoshe na gatoyi kwigiramwo. Ni hamwe nyene umuntu aba yabuze uko agira. Rero tugakenguruka cane gose ko mwaciye mwiyumvira kugarukira kuri urwo rwaruka kugira ngo mushobore kububakira amashuri akwije ibisabwa n'amategeko, kugira ngo urwo rwaruka rwige ruri mu birasi vyiza, rwige ruri mu bisabwa bikwiye, gutyo noneho n'ubumenyi bwabwo bushobore gutera buja imbere. N'ayahandi hoho bifatikanije nuko baba bataye izabo, bigafatikanya kandi nuko bariko bigira mu mahema, amashuri atameze neza, vyotuma noneho ubumenyi bwabo bugenda busubira inyuma. Nagira nongere kandi nkengurukire cyane gose mwe bivuye ku mutima abo bagira neza ku ciyumviro cabo no ku ngabire badushikirije. Twumvise yuko muri abakera muri kino gihugu mu migambi itandukanye mwaranguriye Abarundi. Twagomba ku izina ry'Abarundi tubakengurukire cyane gose kuri ivyo bikorwa mubandanya murangurira Abarundi. Ariko kandi twumvise yuko ibikorwa vyinshi mwabiranguriye mu iterambere, ariko kandi uno munsi naho mukaba mwashimye kurangura ibikorwa mu bushikiranganji bw'indero. Nkako nta terambere ribaho hatabayeho guteza imbere indero. Mwavyumviriye neza rero kumva mwibuka yuko imbere yo guteza imbere Abarundi mwobanza guteza imbere indero y'urwaruka, kaba tubibashimiye cyane gose. Rero ko muri abakera hano, cemeza yuko musanzwe muzi n'ibibazo Abarundi bafise, na cane cane ibibazo bihanze urwaruka rw'Abarundi, cane cane abari mu mashuri. Murazi neza yuko bivanye n'uko igwirirana ry'abantu mu Burundi ritaratorerwa umuti, amashuri menshi arimwo abanyeshuri benshi. Iruhande y'uko kwimuka, amashuri yari asanzwe arimwo abanyeshuri benshi. Rero mutagiye na kure gose, nk'uko mwabitwemereye, muhere ngaha nyene muri kano karere. Ibikorwa nk'ibi mwakoze hano birahari, kuko abanyeshuri bimutse kubera umwuzurira ntibari kuri iri shure gusa, eka ntibari no kurya mu Maramvya gusa, bari ku mashure menshi atandukanye, bari mbere no mu bigwati vyakiriye imiryango yabo. Ni naco gituma mubandanye mukambakamba kugira ngo ko mwamaze kumenya ibibazo dusanzwe dufise, mubandanye mukambakamba kugira ngo musubire mukore ibikorwa nk'ibi vy'iteka, mubikorere Abarundi bo muri kano karere ku mashuri yandi asigaye, eka mbere na mashasha biracashoboka, ibibanza birahari, bo barondereraho mubishira kugira ngo bya bibazo bibiri ariko ndavuga. Vy'igwirirana ry'abantu n'ivy'umwuzurira vyose bishobore gutorerwa umuti rimwe. Nagomba mbonerweho n'akaryo ko kubasaba mwebwe mwamaze kuvyibonera, mutubere abaserukizi aho muja hose, mugende muvuga muti hariho ibikorwa vyo gukorerako mu Burundi, hariho abanyeshuri benshi bari mu mashuri, amashuri ibyasi biracakenewe, naho leta atako idakora kugira ngo ibandanye ironsa ibirasi abenegihugu, abanyeshuri. Turacakeneye imfashanyo y'abagiraneza, y'abasanzwe badusayidira. Nuko rero muzobwire n'abandi batarashira ukuboko mu gushigikira indero y'urwaruka rw'u Burundi, nabo nyine bazogire nkamwe, babonerweho bongere nabo baduterere agacumu k'ubumwe, gutyo abanyeshuri bige bamerewe neza. Ni naho na rya terambere ry'igihugu rizoheza rikaboneka, kuko iterambere ry'indero rizoba ryabonetse. Ngira nabo nyene bavyiyumviye. Noneho naho mutokwirwa murabashikira, ndabateye akamo aho bari hose bumve yuko dukeneye kugwaruka rw'u Burundi rwiga rumerewe neza, kugira ngo n'ubumenyi bwabo bubandanye buja imbere. Nagomba nsabe ubwa mbere abayobozi, mpereye ku buyobozi bw'indero mu ntara bahejeje kwakira iyi ngabire, kubungabunga neza iyo ngabire, muyikoreshe ivyo yagenewe, muyikoreshe mu gutanga indero nziza y'urwaruka. Mwibuke yuko iri n'ingabire y'urwaruka rw'ubu, ariko kandi ni ingabire y'urwaruka rwo muri kazoza. Hamwe muvyifashemwo neza, iyi ngabire ishobora kubera ikimazi abanyeshuri b'imyaka irenga 10. Murumva yuko ni ingabire idasanzwe.